Bienvenidos a un nuevo vídeo del canal de piezas. Bien, voy a hacer un vídeo corto respondiendo a una pregunta que me habéis dejado, que cómo se puede comprobar si la rótula de dirección tiene holgura. Vais a ver dos vídeos, una rótula ya desmontada del lado derecho y luego otra sin desmontar del lado izquierdo. Vais a ver que es muy sencillo comprobarlo. Como veis, es muy sencillo. Al moverlas vais a ver que al tener holgura hacen ruido. Así ya sabéis que tenéis que cambiarlas, ¿vale? Mi consejo, en este coche las dos hacían ruido, pero si detectáis que solo una de las dos hace ruido, también mi consejo es que cambiéis las dos, porque si una cae, al poco cae la otra, ¿vale? Ese es mi consejo. Bueno, aquí os dejo este vídeo. Si os ha sido de utilidad, pues no olvidéis dar un like y suscribiros al canal.